langmani khorang pandawo nono ang ani khak kuphurbai lam sokjao jung bini kok thairo khana lai phirunai bini kok thaise jungno lama phunugo bini kok thaise chini bagai pohor aboni bagai phaidi o lama phunuknai kok thaino mareoi sungtabuk cheri khana lai phirunai Ya phang bono bochu bono sengma bono pai tha bono ya phang bono bochu bono sengma bono pai tha bono nene ham jagma tongo nene khai ma tongo nene ham jagma tongo nene khai ma tongo ya phang bono boso bono Sangno ham zakma bagai jesule Sangno mathangna bagai jesule Khairo mana karma sini bagai tobukha Sangno ham zakma bagai jesule Sangno mathangna bagai jesule Khairo mana karma sini bagai tobukha Khairo pagnang sugai Hamzak mana karma genang Khairo pagnang sugai Hamzak mana karma genang Ya phang bono bochu bono sengma bono pai tha bono ya phang bono bochu bono sengma bono pai tha bono nene ha Panani pelawa olang mani khorang pananai tunai joto khapani takhuk tei bukhuk sona ang haina hai tinini pandawa hamjak matai chibai rawi pandawa lam sokjawo belai hambai norokno o pandana naimani bagai kaitoni kok thairakno khnarak mani sragrak mani bagai jengtini kaitoni kok thai khnalanai yaphang bisap rem nei chisuku pangsanismi tangtham siba jorana tui oroke seng khnai manlainai Jacob Rahel bai malai mani Rahel no manna bagai Jacob bisisni samri ampa tongoi mani kogrok seng khnalainai tai Jacob bekrabai bandebai bini hamjakma boreini bukhuk bobaino kaiwi rjakmani kogrok baseng khnai manlainai
Galatia bisap remdokni tangsinismi tangzaro kaisa kok swijak tongmano muitom mano. Norok lama ta korodi kaitorno khorok safano bandewi mania. Borok kaimani abono bo maranai. Bo tumuno sakni musungmani kheto manui kaikhe bo abo thwinani manino se rawi thumnai. Bo tumuno pholani kheto manui kaikhe abo mothang phlainai manino se rawi thumnai. Orosung swijak nuklayo. O beremo sung nuklai mannai. Jacob jeno kayo aboni buthai no manmani. Paul Galatia songno khorayui a kok safa no jeng jotto borokni bagui se a kok belaikhe nangsugo nui angkhe mawan sugo. Hamya kainai hamya no mannai. Kaham kainai kaham no mannai. Gokhoi kainai gokhoi no masanai. Gokha kainai gokha no masanai. Pharao bugra Hebrew chela bwsarokno tanmani bagui. Pharaoni bwslarokbo butharnai suari phaiui bebak buthari paijak baikha. Ahab bobagra mongsabo chaya khlaima kwrui Nabutno buthari areba. Ahab bobagra bo haino buybai butharjagui. Sui-se bini thui slagui chaphaibai sio. Kaitorni diari khorok saphaiui Ahab bograno saruk phaikha. Nung Nabutni thuino suibai slagruo. Nini thuibo suibai no slagjak sinai hwnui. Davidni ayang thangui nailaiban tabok. David bini sengkrakni bihikno romphrebuikha. Bwrwini bwsaino kheba butharui paikha. Kaitor Davidno nakarkha. Tamokhe David bo kaimani bwthai no masanai te ulogo masakha. Bini bwsajak buybai romphrejakha. Saboni bwsajak Davidni bwsajak. Bini bwsla buybai butharjakha. Saboni bwsla Davidni bwsla. Paul ni ayang tabok thangui nailaibano. Paul Stephen no holong kogui butharkha. Paul bo haino Lystra o thangfru buybai holong kokjakha. Thwikha nui yakarui golangjakha Paul. Jacob sak belai sian kwrung hnui kung sugui matong tina. Tamokhe bo buybai bandijaknai. Tamni henba borok jeno kayo aboni bwthai no masawo marawo mano. Yaphang bisap remnui chichukuni tang sanisimi tang thamo jung thanglai oro swijak nunglaibo hakhe Jacob thangte salkabaini borok rok tongmani hao sok phaikha. Bo aro hapharo twikhor khorsa nukha. Abono kitinglaiui mera bodol kwtham rok rokolaijak. Aroni no mera rokno twi khanjago. Twikhor khe holongbai khe kholobjak. Bebak mera bodol rok aro sokphai khe mera muruknai rok o holongno norui mera rokno twi khano. Aboni ulokhe abono kholobui tonjak phio. Aro twi aswk manthokya ba. Twino belai jotno kheno aroni borok rok naruklaibaio. Ang boroni kokno tabok sahoi tong hwnkhe ayang Labanni nokni kokno se ang tabok sahorui tongo. Mera muruknai rok twikhorni twi borokni mera rokno khanbaikha hwnkhe kaham khe twikhorno kholobui rwlaio. Aro bisingo phone klaibai na twi hnui. Abo haikhe twikhor kholopna
नायलाय तंगमानि जराव खेनो जाकब तै खावर गानाव सगै रैखा याफां बिजाब रेम नैथि सुकुनि तांब्रैनि सिमी तांबा थांलायसोनो जों जाकब मेरा मोरग नायरावना हायनै सोंखा ताखुरक नरक बरनि इंबायखा हाखे बरक जों हाराननिसै हनै सालायबायखा बरकनो हायनै सोंखा नरक नाहरनि बुस्ला लाबाननो सिदि सिनि हनै सोंखा हाखे बरक जों सिनिबो हनै सालायखा जाकब बनि यं लाबाननो नायतुगो मेरा मोरग नायरक लाबाननो सिनि लायो जाकब खे इसे सिनियाखो बिनि बुमानि अर बुमंसिमी खनावै फाइजाक जाकब बिनि यं लाबाननो सिनिना थाङै दङ ताबक ताय दोख्लिया मालाय सिनाय आयां बनि यं लाबान बो बान्दिनानि खेनो बेलायनो बान्दिना करं थाकजाक बान्दिनाय ताबक मालाय लायसिनाय याफां बिजाब रेम नैथि सुकुनि तांदक निसमी तांसिनि जों थांलायसोनो बो बरकनो हायनै साखा जाकब मेरा मोरग नायरावनो हायनै साखा बो काहाम करंदा तं बिनि यं लाबान काहाम करंदा तं नै सोङो बरक साखा बो काहाम करंदा तंग को नायसिकदि बुसाजोग राहेल मेरा रगबाय बाक्सा फायबै दङ बिनि यंनि बुसाजोग राहेल फाय तमानि ताबके फुनुक जाखा बो हायनै साखा नायदि ताबुक बो सालकलक मा तंख ताबुक मेरा रकनो थुमना जरा इयाख मेरा रकनो तैखानै मोरगै फिरि हनै अर साव जाकब हाव हारानो गतालसे सगैबानि आबसे बसे मेरा मोरग नायरकनो तामो ख्लायनाय ख्लाया फोरोंसातेबो तंबैतिबो जाकबनि तंमो आबो तैनो याफां बिजाब रेम नैथि सुकुनि तांजाराव थांलायसोनो तामोखे बरक हायनै साखा मेरा बदल रक बेबाकनो गोरों साखे कुथुमखे से जों तैखर खलपमा हलंनो नर हायखेसे मेरा रकनो तैखानो याफां बिजाब रेम नैथि सुकुनि तांसुको जों नुगलायनाय अरखे जों जाकब बाय राहेलनो मालायलायमानि जों नुगलायसिनाय बो बरक बाय कक सालायै तंफुरु राहेल बुफानि मेरा रकनो तुबुयै फायख्या तामनि होनबा बो बुफानि मेरा रकनो मोरग आफ्रुनि जरावो बोरै सिक्ला रकनो मेरा मा मोरग बायजावो राहेल बो हायनो बरकनि नकनि मेरा गोबांमा न मा मोरगो जरावो याफां बिजाब रेम नैथि सुकुनि तांसियाव थांलायसोनो आफ्रुके जाकब बिनि बुमानि ताखुक लाबाननि बुसाजोग राहेलनो नुखा के बो बुमानि ताखुक लाबाननि मेरा रकनो तुबुयै फायख्या हाके जाकब थाङै तैखरनि खलपमा हलंनो नरुय बुमानि ताखुक लाबाननि मेरा रकनो तैखानखा सायमानलिया सावबा लाबाननि मेरा रकनो तैखानदि हनै जाकबनो बा सावै तंखा के बसायता लाबाननो बो इसे सिनियाख नुसे नुग्याख लाबाननि बुसाजोग राहेल बोरै काहामा नुगुय बो मेरा रकनो हायनोसे तैखाननानै मानायग्रासियो ताबो खे लाबान बाय बो फोरोंजाकसिनाय काहाम खे याफां बिजाब रेम नैथि सुकुनि तांसि सावस जों थांलायसोनो हाके जाकब राहेलनो मतम सुबुय खरां कतर खे कापखा नक हासालमानि सायसुं कबं कचखे फायमानि बा बिनि यंनि बुसाजोग राहेल बाय मालायखे बखा सोरों ओंजागै अर जाकब काप खनाहाय मा तंगो बेथेल निखे गालिलिति ख्लाय सिरिया हातै हिमखाताबो हासिं पान्थरसे बो हिमा लामारक याफां बिजाब रेम नैथि सुकुनि तांसिनै अर जागा जों थांलायसोनो जाकब राहेलनो बो बिनि बुफानि जायति
रेबेकानि बोस्लासे नै साखा हाके ब खासिगै थाङै बुफानो सावैखा राहेल न'आव थाङै सायखा जाकब राहेल न' साखा आं नरकनि जायतिसे कानान हानि फायो नै साखाखे बिनि बुफानि हानक रेबेकानि बोस्ला नै साखाखे राहेल नगो खाब्रावै थांखा सायखा बुफानो बेबाक याफां बिजाब रेम नै चिसुकुनि तांसि थामजों थांनायसोनो लाबान बिनि बुखुक रेबेकानि बोस्ला जाकबनि ककनो खोनाखेनो बबाय मालायना खासिगै थांखा आयां दैखर रुकुङो हाके मालायै गोबागै मटम सुखाते नगो तुबुयै फायखा जाकब लाबाननो बेबा कग्रक साबायखाखे नै अरा जों सैजाक नगलायो आंखे मावान सुगो जाकब हरो माइ जालायफ्रु बिनि यंनो बेबा कक साबायखना नै बाहायखे खारै अरमा फायखा आकरक नतुयै बोतानो बान्दिवै खारै फायमा कग्रगबो बिनि यंनो साखना हाय मातंगो बेथेलो हरो कायतरबाय कक साजाकमा कग्रगबो बिनि यंनो सावै खना रखना हाय मातंगो याफां बिसाब रेम नै चिसुकुनि तांसि ब्रियो जों थांलायसियानो लाबान बनो हाय नै साखा नों सय आनि बाहान बोथैसै हाके बबाय तालसा तंखा लाबान तालसा रमै बिनि नगो तंरखा जाकबनो बाहानक जुगनि बोसा जाकबनो लाबान बेबा कक खोनाबायखा खेनो साइमन सुखा अ जाकब बिनि हानक रेबेकानि बोस्लानो नै आबानि बागै बिनि नगो तंना बागै साखा आबाबो तालसा कुनंया अमनिनि यंनि नक अर kaham खे तंदि kaham खे सामानो नंमानो थुमानो नै साजाखा निनि नक नै साखा जाकबनो गदकमा साल लाइ थां तंगो जाकब मुं साबो सामंख्लाया बिनि यं बाय थुजाकनाय खतल रजाखा कायसा आरमांनो सबजागै मुं साबो सामरक ख्लाया चुबाया खे तंगै तंखना आयांखे राहेलनो मकल थायहरजागै बिनि आयांमांनो मकल ओङै तंखना बोरै नायथक जागै पामो अ जाकब खनाय नायलायबानो ताबक याफां बिजाब रेम नै चिसुकुनि तांसि बावो जों थांनायसोनो आफ्रुखे लाबान जाकबनो हाय नै साखा नों आनि सान्दाय बा नों आनो हायनो दा मनथायक्लाय बा सादि निनि मुला बुसुक नाय नों आनि नगो तंगो आनो सुबादि आंनो बुसुक रां रोनाय हनै लाबान बिनि बयंसा जाकबनो सोंखा जाकबनि यं लाबानबो कमयाखु बेलायखे सियान थाकजाक लाबान जाकबनो सामों तांथों हनै ताबुखे नायखा ओसे तांलिया आबनि बागै नों सामंख्लायदि आंनो रां रोवानो हनै ताबुखे सानानै थाङै तंगो लाबान आसोग्रै सारिनाय जात बरकले ओंयानि आदा याफां बिसाब रेम नै चिसुकुनि तांसि दावलो थांलायसन जों लाबाननि बोसाजोक सं खरक नै तंगो अग्रानि मंखे लेया ते कुसुनि मंखेबा राहेल लाबान बेलाय सियानब्ला बिनि आ हानकनि बोस्ला जाकबनो नायसमै तंगो हैजागै उलके साइमान खा जाकब लाबाननि बोसाजो कुसु राहेलनो बिसिं हामजागै तंखा नै कुसुनो हामजागै तंखा जाकब आयांबो लाबान कमया बेबाक साइमान तंखा याफां बिसाब रेम नै चिसुकुनि तांतिसनो थांलायसनसों लेया निखे मकल नायथक या तामखे राहेल निखे साक दुक दै बोरैबो बेलायखे नायथक हनै जों अरा सैजाक नौलायो
Rahel a khorok ni bisingo kusu bokhe naithokma mar leyakhe bahanok juk suk asuk naithokya Jacob kheba saktharo bahaikhe a okra naithok thayano sakang nukhung kharui rohor mano hnoi oro Laban kheba saktharo bahaikhe a okra naithok thayabu sajokno dakti sakang nukhung kharawi par khaimano hnoi ayang Jacob kheba bwsajuk kusuno kobor jawi tongkha yaphang bisap rem ni chichukni tangchi charo chung thanglaisono Jacob Rahel no manna bagui kaijakna bagui chamri ompa tongmani kok tabok se chung khnalainai Jacob khe Rahel no hamjago hake bo haini sakha ang nsajuk kusu Rahel ni bagui nokha bisisni nono monui tongnai rangrung nangya ni sakhablei Jacob ni mokol khe ayang Rahel ni ayang mangno jefru phano bini yong Laban saiman tongkha bebak ani bwsajuk kusuno o Jacob hamjakma mar wngwi tongkha bono chamri ompa tongronai bisisni hake ang gwnang charwknai abo se bini bo nahorma kho o jarao no ang bono samung tangro rwgui nukhung charo rwgui narwknani hnai Laban wan sogui tongkha bwkha bising kok soton laio Laban bai Jacob tamo rwnai bwswk rwnai bisisni ahai nonini samung khlaikhe ano tamo rwnai Jacob bini yong Laban no swngwi tongkha yaphang bisap rem ni chichukuni tangchi chuko thanglaisono hakhe Laban hai nei sakha kubun chalano rwmani slai nono rwmani no hamkugo angbai no tongdi hnai Laban sakha bisisni nung ani nogo ahai no samung khlai tongkhangkhe ang nono ani sajuk kusu Rahel bai no kaiwi rwnai ayang Jacob bo Rahel no asukhe hamjago bini bagui je sakhlaidi hinkhe khlaimano asukhe kobor chai hamjak sukjak Rahel no yaphang bisap rem ni chichukuni tang ni chio thanglaisono hakhe Jacob nokha bisisni Rahel ni bagui monui tongkha bono asuk hamjakmani bagui asuk salno sal kisi sahaise ma tongjak sio Jacob bini yong Laban ni nogo bisisni kobor chawi samung tangkha Rahel no mannani bagui yong Laban Jacob no samung krak tangrok sukha Jacob bebak tangwi rwbaikha satung watui hwnliya jefru sajago afro no samung ese khlai rwkha Rahel no mannani asuk se bini nahormung kosto manmano kosto ese wngjakliya Jacob yaphang bisap rem ni chichukuni tang nei chi sanisimi tang nei chi nei chung thanglaisono hakhe Jacob bini yong Laban no hai nei sakha ani bwrui no ano rwsidi bisisni kakha ang bono twiwi tongsinai ang kok khamani jora paikha hakhe Laban aroni bebak borokrokno thumkha tei chamung panda kaisa khlaikha yaphang bisap rem ni chichukuni tang ni chi thamnisimi tang ni chi dok thanglaisono Jacob bini bwkra bai bandi jakmani bini yong setak bini bwkra bobai bandi jakmani kok tabo khnalainai tamokhe Laban sal thangkhe Leya no Jacob ni thani tubuwi rwphaikha tei Jacob bo bobai thukha Laban Jilpa no bwsajuk Leya ni selengjuk wngna bagui rwkha phung aikhe nukha abo Leya se aphorokhe Jacob Laban no sakha nung omo ano tamo khlaima klailang nung tamo ano bandila ang Rahel ni bagui monmani adiba Laban sakha aphorokhe chini o habo okra no kaiyasa kusuno kaiban ya nei sakha Jacob songni jorao au kubui no kailei bari rok wngkha khe asukhe hamjuk kwtal no ribai thuklublaio
tei sana hamya hamje katal no boibo manugya hamje katal bo boino manugya Jacob ni kailai bari engkha bini hamje katal ni mokhang ni ri thuklub jagrok no tai ni phungo se ma phiyogui nai kaijakha horsa thulaikha tai ni phungo bihik katal ni mokhang phiyog naiba hamjakma bwrui rahellia bini bai leyase engpaikha bokra Laban bandikha hnui saiman kha Jacob bo botano bandi mani haikheno buphano bandi mani haikheno bo bini bokra bai bandi jakha tabo Jacob okra engna musumble botano bandi bai okra engkhable tabukle tamongui kusuno hamjak tongkhaba okrano hamjakliya okra bwsajak bai Laban Jacob no kairokha tai Jacob jolijakma nugui sakha bokra Laban tamhnoi chini hao khe swkang okrano se makaigrao ulo se kusuno makaio hnui sakha Laban bo Jacob no bandiwi no hamjakya bwrui bai no kaibirgra kha phari chung tini asuk no khnalaigrasnai bwskani pandao haina hai chung malai laifinai o kok thairo ni bagui chung tabo kaitona hambai rolainai tei suriwi pandano mothagam bwkhak thanglai suana surinai apa kaitona no belai ke hambai maruo nung chungbai tomani bagui nini kok thai tomani bagui hambai tini ni kok thai ni bisingtui chung kaisa srangmang mandrak laiyo borok jenok kayo aboni bwthai no mano hamya kainai hamya no mano kaham kainai kaham no mano apa kaitor ok panda naitanai joto nini bwsarok no nung chubadi kathar kubui kaham khe tongmanani te apa kaitor nini cross ni saklamo tongui nono bwskang songui langmani lama himmanani chubadi te apa kaitor nangmang no borok ni yak tolui tui tongdi podre pod jengjal hakbeni yakni phiyawi tongdi surima jisning baisana amen tabo khnalaimani kaitoni kok thairok nono bwkhao phan katal rkhna hnai mawan sugo bini kok thai chungno phan katal ruo chungno haino hai bwskang nahori himnani phan ruo nung o kok thairok khnawoi hamari manmarok no chungno sahor jadi tini asukno ungsitung kaitor nono nini nogo jotono na hamari be khobui tonglangsitung hambai phaidi thangnai panda yaphang bijapni sungmarini saklaimung khnalaigrano thangnai pandani sungmarini saklaimung wngkha di holong thaio khapangni kiching phaidi tinini sungmario hablaiwano tinini sungmari khe Jacob bisisini chamani ompa tongma olo sabo base kai rwjak khamung a Bilha bai b Jilpa bai c Leah bai d Rahel bai khapangni kiching o sungmarini saklaimung khnaphongni damsni ni bisingo no jungno a b c d bomo ongnai sahor baijadi chini number WhatsApp iba SMS khlaioi 8414859961 sahor pru norok ni mung ni kumabo si rohor ke belai no hamnai nung o panda no chajak na hane kha khlaio jungno miss call khlaidi hakhe nung bo kuplai angi manwana